Cześć kochani, dobry wieczór. Dzisiaj jak nadaję z dworu. Słuchajcie, może usłyszycie strasznie u nas, wiecie, że mieszkam w Anglii, i 5 novembra mają święto, obchodzą bonfire, czyli chcieli wysadzić parlament razem z królem, nanieść materiału wybuchowego, ale ich tam wykryli i skończyło się na niczym, ale to celebrują teraz, no i niestety strzelają z petard jak szaleni. No jest głośno. Do tej pory mi to nie przeszkadzało. Ale wiecie kochani, żeśmy adoptowali suczkę Fionę, jak wiecie. Jest to niby pudel, prawda, bardzo bliski. Ale słuchajcie, to co się dzieje z tym psem, jak jest hałas, przechodzi ludzkie pojęcie. Jest pies tak przestraszony, tak się wyłącza, że wstaje wam tutaj filmik, zobaczycie, przez jaką dziurę wlazła do takiej kanciapy, gdzie jest boiler, rozumiecie? Bo tam kratka jest niezałożona na drzwiach jeszcze i po prostu jest taka dziura, zobaczycie zresztą sami, wstawię filmik i pies ze strachu tam wszedł. Słuchajcie, zaczyna się trzęść. Okropnie. Naprawdę, cała się trzęsie. Zaczyna ziać. Żona znalazła, wiecie, taki antystresowy węzeł, taki szalik wiążesz psu tam przez kark i tam przez szyję. Normalnie wiążesz szalik zwykły. No może to troszkę pomaga, ale jest makabrycznie, słuchajcie. No i tutaj właśnie jest apel z mojej strony do wszystkich debili, przygłupów, którzy strzelają, którzy tracą pieniądze, dużo pieniędzy na to, żeby zobaczyć światełko na niebie. Chcesz hałasu? Bierz syna, córkę, jedźcie na Ukrainę, tam hałasu macie pełno. Tutaj się dzieje makabra. Słuchajcie, teraz byłem, jeden pies mój lubi, że nie było tak, wszystkie psy nie lubią. Kubuś lubi, byłem na spacerze specjalnie, teraz jest ciemno. Słuchajcie, zaczęli strzelać, to wiewiórki tak spierdalały, biegły, normalnie, jak na polowaniach, na filmach kreskowych, nie filmach, jest kreskówkach, prawda? Ogon do góry i spieprzały. Czy ci ludzie mają coś w głowie, oprócz tego słabego nadzienia po tych rybach, fiszach i tych żarciu tanim? Ja nie wiem, słuchajcie. Ludzie, kurwa, jakby to powiedzieć, no. Nie biorą pod uwagę, że obok nas żyją jeszcze zwierzęta, które, no, jak to nazwać, no, nie tolerują w ten sposób i się strasznie boją. Słuchaj, wiecie ile, podejrzewam, ptaków, nie, teraz ptaków nie ma, ale ile zwierząt się boi, biega? Koty, psy, wiewiórki, ptaki, które śpią na drzewach w tej chwili, jest ciemno, a zaczynają nagle strzelać jak z karabinu. O, nie wiem czy słyszycie, takie było bum bum, no? I na to ludzie mają pieniądze, słuchajcie. Na to. No, nie weźmie jeden z drugim pieniędzy, nie zaniesie do domu dziecka, nie da pieniędzy, żeby dzieci miały na jedzenie, na coś. Nie weźmie, nie kupi jedzenia, nie zaniesie do schroniska najbliższego dla psów. Tylko właśnie rozpierdalają jak idioci pieniądze, ciężko zarobione pieniądze, rozpieprzają z dymem. Oni świętują, że nie wysadzili króla. Kto wie, może właśnie jakby wysadzili, byłoby inaczej i lepiej w Anglii. Tego nikt nie wie, bo już tego nie sprawdzimy. Wiemy, że się nie udał zamach wysadzić króla, a jakby było, jakby się udało, nie wiemy i nigdy tego nie będziemy wiedzieć. Jest to jedna sprawa, to jest pytanie dla podróżujących w czasie. No, tak. No cóż, kochani, u nas poza tym, że Fiona jest strasznie sparaliżowana strachem. O, tam leży. Mikuś zaczyna mieć już demencję powoli. Ten Jorczek 16-letni naprawdę już jest dość męczący, ale fizycznie jest zdrowy, słuchajcie, tylko głowa siada, nie? Reszta jest wszystko w porządku. Gdyby nie te strzały, nie byłoby problemu. No wiecie, nie wszystkie psy nie lubią. Na przykład Mikuś, jak był młodszy, to słuchajcie, jak był Sylwester, to się brało go na ręce do okna i on cały czas patrzył, jak strzelali. Czyli tak, generalnie nie to, że wszystkie zwierzęta nie lubią, ale te, co nie lubią, przeżywają traumę okropną. Więc tu jest moja rola, no to bym powiedziane. Każdy ma mnie w dupie, ja wiem, ale mogę sobie powiedzieć, bo mogę, nie? Jest wolność, mogę powiedzieć. Słuchajcie, tu możecie wybrać inne coś, no ja nie wiem, poświecić laserami. No nie wiem, różne rzeczy można robić, ale dlaczego akurat strzelacie i straszycie zwierzęta, nie wiem. Ludzie, prośba, weźcie do siebie, do serca to, że oprócz was na tym świecie żyją zwierzęta, które wieczorami śpią.
Być może mają małe, nie wiem czy lisy się rozmnażają, jak to u lisów jest, u ssaków. Wiem, że ptaki na jesień nie mają jajek, ale lisy, no to są ssaki, to prawdopodobnie mają młode cały rok. Czyli gdy usłyszą strzały, matka może przestraszyć się, zostawić liski bez opieki i one niestety umrą, no zimna z głodu, no słuchajcie. No co, już nie będę wam więcej smędził. Po prostu ludzie myślcie, to nie boli. No, dobranoc, miłej nocy, nie kupujemy, adoptujemy. Jeżeli nie możemy adoptować, idziemy do schronisk, wspomagamy spacerami lub niewielkimi zakupami. Tak, jakby wam nie ubyło, a pomagajcie zwierzętom. Trzymajcie się, cześć. Z dworu mówił do was Mareczek Skwareczek. Cześć, papa.